Я, Ипатьев Сергей Александрович, поступая на службу в органы внутренних дел, торжественно присягаю на верность Российской Федерации и ее народу. Темиҫе ҫул каялла тупа тунӑ сӑмахсене Сергей Александрович паянхи кун та лайӑх астӑвать. Астӑвать ҫеҫ мар, шантарнине хӑйӗн ӗҫӗпе, тӗслӗхӗпе ҫирӗплетет. Мӗн ачаран пакунлӑ тумпа ҫӳреме ӗмӗтленнӗскере ҫак ӗҫе халӑха пулӑшу кӳрес туртӑм илсе ҫитернӗ. Хӑйӗн тӗллевне пурнӑҫа кӗртсе 15 ҫула яхӑн тӑрӑшать вӑл. Унӑн тимлӗхӗнче Асхва тата Сухайкасси ял тӑрӑхӗсем. Ҫӑмӑл участок теме ҫук ӗнтӗ. Анчах та Сергей Александрович хӑйӗн ӗҫне юратни паллӑ. Мӗншӗн тесен ӑна участокра ҫеҫ мар, районта та халӑх питӗ лайӑх паллать. Ачасем те, ваттисем те, ҫамрӑксем те хисеплеҫҫӗ. Ҫамрӑк пулсан та Сергей Александрович вырӑнти чылай ҫынна паллать, вӗсен шухӑш-кӑмӑлне те аван пӗлет. Халӑха алӑ тупанӗ ҫинчи пек курса тӑни ӑна кулленхи ӗҫре те пулӑшать. Ҫынсемпе калаҫатпӑр, вӗсен проблемисене сӳтсе ярса парса тӗрӗс ҫул ҫине тӑма тӑрӑшатпӑр. Тата ӗнтӗ халь хальхи паянхи куна ӗнтӗ пирӗн питӗ нумай мошенничество каламалла ӗнтӗ Чӑваш Республикипе те, Российӑпа та ӗнтӗ калама пулать. Вот ҫав мошенничество салтарах пултӑр тесе ҫынсемпе профилактика беседа ирттеретпӗр, чтобы ҫынсем мошенниксене ан уталанччӑр тесе. Ӗҫ вӑхӑтӗнче ҫеҫ мар, ҫӗрле те Сергей Александрович телефонӗ час-часах шӑнкӑртатать. Кирек хӑш вӑхӑтра та кашни ыйтӑва татса пама тӑрӑшать вӑл. Ҫакна халӑх та туять. Чун савӑнать. Ҫамрӑксемпе хоккейла лайӑх питӗ вылять. Пӗрле вылянӑ чухне вӑл калаҫу, калаҫаҫҫӗ. Мӗнле унта сывлӑхсем, мӗнле унта пурнӑҫсем иртеҫҫӗ. Ҫын та пирӗн поселенинче нумай, 3 000 ытла яхӑн тесе калас ӗнтӗ. Кашни ҫынпа тӗл пулса тӑрӑшать. Халӑх участковӑйӗ конкурсра Сергей Ипатьев пирвайхи хут 2016 ҫултах палӑрнӑ. Тӑрӑшулӑхӗпе пултарулӑхӗ ӑна кӑҫал та ҫӗнтерӳ патне илсе ҫитернӗ. Халӑх та унӑн ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнать, тупӑшури сасӑлавра та май ҫитнӗ таран пулӑшать. Эпир унпа питӗ ҫыхӑнуллӑ ӗҫлетпӗр. Мӗншӗн тесен пирӗн тӗрлӗ сӑлтавсене сӳтсе явса памалла. Ун пулӑшӑвӗ пире пӗрмаях кирлӗ. Ҫавӑнпа та унӑн ӗҫӗ, унӑн пултарулӑхӗ халӑхсемшӗн халӑх ӑна нихҫан та начар сӑмахпа каламасть. Раҫҫейри чи лайӑх участковӑйшӑн чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен сасӑлама май пур. Ун пирки тӗплӗнрех Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерствин сайтӗнче пӗлме пулать. Канаш районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Никитко, Игорь Зверев.